Embazên, way way nîna nîna. Ewro Manîk Mersîn de. Ewro ma sêr siwer saet 9 ra hetanê ina saet Mersîn de şarê ma Zazon zîyaret kerde. Meşte saet 3, 3 nîm roja pê. Adres Üniversite Caddesi, 32 57 sokak, Çiftlikköy Mahallesi, Emlak 12. Toplantîyê ma esta. Ma şima wazên toplantîyê xwu. Kömür şima çavit ma, şima kulkê serê ma, ma vayto wele şima. Nîna, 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 şima vînê serîna, nîna, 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 nîna. Yılmaz bira, ti vone? Vallahi sağ ol ya. De, sen de Türkçe oku yarınki adresimizi. Üniversite Caddesi, Çiftlikköy Mahallesi, 32 57 sokak, Emlak 12. Evet, Emlak 12'de halkımızı bekliyoruz yarın toplantımıza. Bacar şima dewê ma, kowun şima newê ma, bacar şima dewê ma, cenê şima vêwê ma. Cenê şima vêwê ma, de xatir birarzay ma, nême Qeyserê şima. Nîna, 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 şima vînê senîna, nîna, nîna, nîna. Ama kotmon kenger ma, Emer şima bu her ma, ama matmon keber ma. Renc bergay kud tifing bir xelat paşit çinya. Nîna, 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 şima bînê senîna. Nîna, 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 şima bînê senîna. Nîna, nîna. Embazên, ewro zî ma Rencber Ezîz ra yo dêr da şima goşdarî kerdişî. Çîyo ke ez vacirê, çalma listelerini indirip çîyo zaf muhîm awo ki ewro ma Zazay Antalya, Îstanbul id, Ankara de, Mersin de, Adana de, Îzmîr de, komce welat beno wa uca bo, ferq nêkeno, ma bi zonê xo eşkên kilaman vajê, eşkên govendî bigirê, eşkên kar û xebatê partî û dernegan pêkaran bikirê. Kamo vono firset çin o, komik vono wext musaît nîyo, xo ew musaît nîyo, ez ina raştî vacirê. No semeda. Her wext şima weş bo, meştê saet 3 de ma adres wendibî, uca de ma şima wazên bêrin kombeyîşê partî ma Dezapar. Selam û hurmet.